QCY Q22 Pro dashcam, triple camera, front, back, tsaka inside, 4K video resolution. Yan, 3 camera dashcam. Ito yung dashcam na dinidikit lang sa windshield. Yan, triple camera dashcam. Ito yung inside camera nya. Yan, inside camera, tapos front camera, tas yung back camera nya ito. Ayan, dinidikit lang rin sa windshield sa likod to. Ayan, triple camera dashcam. Ayan, ito yung charger nya, back camera, yung protective film. Ayan, pag ididikit sa windshield kailangan lagyan ito para hindi masira yung tint. User manual. Ayan, meron na siyang dual adhesive tape. Didikit na lang siya, kaya na re-remove yan, tutulak nyo lang, naalis yung pinaka ano nya. Triple camera dashcam QCY Q22 Pro. 3 camera dashcam. I-install natin sa Honda Civic.